Is mise Ruairidh Iain MacLeòid, agus tha mi a' dol a dhèanamh mu dheidhinn dàn as toil leam gu mòr, agus 's e sin Òran Mòr MhicLeòid, air a sgrìobhadh anns an 17mh linn leis a' Chlàrsair Dhall. 'S ann às na Hearadh a tha na daoine agamsa, ach 's ann às an Eilean Sgitheanach a rugadh 's a thogadh mi, agus mar sin, tha mi gam chunntas fhèin mar fear de Leòdaich na Hearadh agus an Eilein Sgitheanaich. Chaidh mo thogail ann am Port nan Long, nas lugha na 20 mìle à Dùn Bheagain. Agus mar sin, tha dlùth dhomh anns a h-uile dòigh, buinidh e ri m' ainm, 's an t-àite às an deachaidh mo thogail, agus cuideachd dha na h-eileanan às an tàinig mo phàrantan 's mo dhaoine air an dà thaobh. Chaidh a sgrìobhadh ann an 1694. Tha e a' bruidhinn mu dheidhinn àm ann an Dùn Bheagain, nuair a bha an ceann-cinnidh Iain Breac air bàsachadh, agus bha ceann-cinnidh ùr ann, a mhac òg Ruairidh, agus 's e dealachadh eadar an dithis a tha sin a th' againn cho soilleir anns an dàn, agus tha e na shamhla air an aon rud a bha a' tachairt ann an teaghlaichean mòra na Gàidhealtachd 's na Gàidhlig air fad aig an àm a tha sin. Nise, Iain Breac, 's e ceann-cinnidh a bh' ann a bha a' cur luach air na seann dòighean. 'S bha e a' cur luach air ceòl, ach am fear òg, agus bha e òg nuair a ghabh e thairis, cha robh e ach 19 bliadhna, cha robh ùidh sam bith aige anns na rudan sin. Bha na cinn-fheadhna ùra mar gum biodh, bha iad a' fàs eòlach ri dòighean Dhùn Èideann, dòighean Ghalltachd, 's dòcha fiù 's dòighean Lunnainn, agus bha iad a' call an ùidh anns na seann dòighean air an robh an athraichean eòlach. Ach bidh daoine buailteach air a bhith a' smaoineachadh gur e Cùil Lodair a chuir às, agus na thachair às dèidh Cùil Lodair a chuir às dhan an t-seann dòigh-beatha, a lagaich an cultar gu mòr 's a h-uile càil dhen a sin. Ach 's e fìrinn na cùise gun robh a h-uile càil dhen a sin air tòiseachadh, co-dhiù bha na freumhan aige sin, 's dòcha 100 bliadhna ro Chùil Lodair. Nam biodh an Clàrsair Dall beò an-diugh, ged a bhiodh tòrr rudan a' cur uabhas air mu dheidhinn staid na Gàidhealtachd, tha mi cinnteach. Tha mi a' smaoineachadh gum biodh e gu math toilichte gu bheil sinn a' faighinn air ais beagan co-dhiù dhen a' bheartas air an robh esan eòlach. Tha sinn a' cur luach a-nis air pìobaireachd mar eisimpleir. Tha sinn a' cur luach air a' chlàrsaich fhèin, a' luchd-ciùil dhen a h-uile seòrsa againn, agus mar sin tha àite àrd air a thoirt do cheòl a-rithist. Seo a-nis ceithir rannan dhen an dàn Òran Mòr MhicLeòid leis a' Chlàrsair Dhall. Chaidh a' chuibhle mun cuairt gun do thionndaidh gu fuachd am blàths. Nàile chunna mi uair dùn flathail nan cuach air thràigh, far am biodh tathaich nan duan, iomadh math gun chruas gun chàs. Chaidh an latha sin uainn, 's ann a' taghadh gu fuar ri fàs. Dh'fhalbh Mac-talla às an dùn, 'n àm sgarachdainn dhuinn rar triath, 's ann a thachair e rium air seacharan bheann san t-sliabh. Labhair esan air thùs, 's math mo bharail gur tu mas fìor, chunna mise fo bhùrn ron-uiridh an Dùn nan Cliar. Tha Mac-talla fo ghruaim 's an talla sam bu fuaim a' cheòil, 's ionad tathaich nan cliar gun aighear, gun bhiadh, gun fhòid, gun bhire, gun bhùrn, gun iomrachadh dlùth nan còrn, gun phailteas ri dàimh, gun mhacnas, gun mhànran beòil. Beir an t-soraidh seo uam gu beachdaich gu Ruairidh Òg, agus innis dha fhèin meud a chunnairt mas e MacLeòid a bhith ag amharc a dhèidh air an Iain seo a dh'eug 's nach beò, gum bu shaidhbhir a chliù 's nach fhàgadh an dùn gun cheòl. Son an dàn seo a leughadh ann am Beurla agus Gàidhlig, rachaibh gu www.bbc.co.uk/Alba.